drama yang bikin para orang tua jadi sedih. Sedih banget dah kalau setiap makan harus ada drama penolakan begini. Apa yang salah ya? Tenang, kasih ini aja. British Propolis Green yang diformulasikan untuk anak-anak usia 1-12 tahun. Selain untuk imunitas tubuh, BP Green juga membantu untuk meningkatkan nafsu makan pada anak. Kalau anak sehat, nafsu makan meningkat, dijamin gak ada drama lagi. Soal kesehatan anak, pastikan pilih yang terbaik ya. Pilihan terbaikku, ya British Propolis Green.